Abih bang met wa, ană kuat pla, mơ̆ng anŭn anih tơjĕ. Yua anŭn anai kơ abih bang kơ tơlơi hơdip mơnuih lŏn anai kơ mơi tui duah, mơi ƀuh kơ abih bang ayŏng adơi ta hmâo mơit rai kơ tơlơi ur krao, laih dơ̆ng tŭ čŏk hia, tŭ rŭng răng yua kơ yua bruă hăng tơlơi lŏn ala. Yua anŭn tơlơi anai met wa, kơ tơlơi anai sĭt nik yơh, mơnuih ta hơdip lŏn ala ƀu hmâo tơlơi sa mơta tơlơi đăp năng hăng tơlơi hơ̆k mơak ôh. Ta thâo laih kơ tơlơi anai, hiư̆m pă lĕ tơlơi hơdip ta kiăng hmâo tơlơi rơngai. Hiư̆m pă lĕ kơ ană plơi ta kiăng ană ƀiă ta hmâo tơlơi hơđơ̆ng, hăng tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, laih tơlơi hơdip ta grăp hrơi mông. Khi đang nằm trong đất tôi giữ lại. Ờ, thì giữ, anh cứ giữ, nhưng mà tôi phải thả ve tôi xuống. Thả xuống. Thả xuống, thả đi. Giữ mấy cái này thôi. Ai có đất đấy. Thằng mấy thằng kia đâu rồi? Xã với huyện, xã nhân là đất của thì cứ cày. Còn bà con phải nên nhớ rằng là đất của doanh nghiệp thì bà con phải trả với doanh nghiệp. Còn bà con nào trả với doanh nghiệp lên kia lấy tiền hỗ trợ. Không nói nhiều. Phát đấy. Phát cái lu lu ấy. Rồi, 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 anh đây, anh đây, anh đây, anh đây, anh đang có việc tí, anh đang có việc, anh đang có việc tí. Máy này của ông là ông nào đánh vào đây? Lấy máy, xích mấy máy cày ra tao. Ai cho tôi vào đánh máy vào đây vào. Xích máy cày vào đây. Tôi cày. Đất của tôi, tôi cày. Đất của anh, anh phải chứng minh đất của anh, em nói rồi. Đất, để em nói, để em nói. Anh gọi, bây giờ anh gọi, bây giờ là này. Hôm nay em nói như này nhá, bà con thông cảm để tôi nói. Nếu như đất của bà con, bà con chứng minh đất của bà con, tôi để bà con làm. Còn bà con không chứng minh đất bà con thì bà con phải trả đất lại cho doanh nghiệp. Vì bà con không thể vào đi trấn áp lấy đất doanh nghiệp này không được nhé. Để tôi nói nhé, bà con không thể lấy đất doanh nghiệp kiểu này được, nghe chưa? Bà con phải trả đất doanh nghiệp. Đấy là tôi nói. Để em nói. Để em nói, để em nói, để em nói này, để em nói này, anh có bụng em có bụng. Bây giờ em hỏi anh nha, đất này của em mà giờ các anh đến các anh cày có được không? Mà đất của các anh em đến em cày có được không? Thì giờ các anh phải từ từ này, nói có lý phải có tình. Nói là phải có lý có tình, các anh không thể đến đây trấn áp lấy đất của doanh nghiệp được. Cái đất này của doanh nghiệp, bọn em có sổ có bìa, nhà nước giao cho bọn em đàng hoàng, bọn em có trách nhiệm bảo vệ nó. Đây không phải là xã hội đen, đây là tất cả người bảo vệ đất của công ty. Không phải đâu. Chúng em bảo vệ. Không phải. Có quyền bảo vệ. Không phải công ty, sao là anh cầm được? Gọi hết, gọi, cầm dao cầm rựa. Đâu, mấy thằng đâu rồi, gọi mày, bên xã, bên huyện ơi, chụp cái xe này về ủy ban huyện thôi. Nhanh. Mèo chúng tôi đi bảo vệ, không đi cầm ấy đi, có cái gì không, mỗi nhà không được cầm à? Ông ngu đấy. Không nói nhiều, không nói nhiều bây giờ này. Giữ mấy cái xe. Ông cầm được đi thôi mà không cầm. Để em nói. Không cãi nhau với dân. Bây giờ tôi nói các bà con này, bà con, để tôi nói nhá. Để em nói. Bây giờ bà con chứng minh được đất của bà con, em để bà con cày. Còn bà con không chứng minh đất bà con thì nhờ bà con phải đất công ty đâu nhá. Đấy là, đây là luật doanh nghiệp. Nhà luật của xã hội, luật của nhà nước ban hành ra. Bọn nhà nước giao đất cho bọn em, bọn em có quyền giữ đất. Thì ai giao cho anh thì gọi là. Đúng rồi, bọn em quyền giữ đất. Thì bây giờ đất của em, bọn anh đang đứng trên lãnh thổ đất của em. Cho nên anh không thể nói được. Nhà tôi phải đóng thuế. Các anh không thể nào lấy đất em được. Còn các anh đây, còn vấn đề thắc mắc. Mày bảo gọi bên xã vào đây. Gọi xã đây ngay. Lấy, gọi công an huyện đây. Gọi vào đây, khẩn trương lên, gọi vào đây. Xích mấy xe vào tao, lấy mấy cái xích qua đâu, xích xe mấy xe vào. Xe này nè. Không động vào nhà công làm gì cả, nhưng mà đất này thì ông đang làm trên đất công ty, không hiểu không? Bây giờ em nói anh như này nhé, các anh thừa là em nói này, nguyên nhân của đất từ đâu mà ra mà có. Thì các anh phải hiểu là đất đây là đang của bọn em, mà các anh biết thừa là đất đang của doanh nghiệp của chúng ta. Đúng là còn anh đang đè, anh cày của để em nói. Còn đất đây cũng không phải là của người dân à? Đất này là đang là của doanh nghiệp của bọn em, không phải của người dân. Không có người dân, tại sao lại có Đảng, nhà nước? Sao lại có Đảng? Anh nói cái này, anh nói như này để em nói này. Đảng và nhà nước ban hành cái đất này hiện đang là của chúng em. Các anh không đến cày của chúng em được. Hay dùng cái khác, anh không thể trấn áp được, anh cướp đất chúng em được. Dùng từ cho nó nhanh. Nha. Các anh không cướp đất chúng em được. Nha. Thôi, ở ngoài nha, không vào rồi nha, ở ngoài. Gọi, ở ngoài nha. Lấy mấy xe lên đó. Rồi, đúng rồi. Pơkŏ lah. Pơtlưh hă ƀă hăng kơ ñu ƀu thâo kĕ wĭt, tơ thêm anai ñu thâo pơtlưh. Cho công an huyện, công an xã vào đây, xích ba máy cày lên cho tao, nhanh. Lŏn ăn thơ. Ba lŏn. Kẹo đây à? Chuột lŏn ñu mới. Ñu ƀu thâo. Bây giờ đuổi coi nó pơtlưh máy vào. Pơtlưh máy vào này. Bản thân anh cũng thừa biết là đất của doanh nghiệp. Thôi, anh cứ định anh vào anh đấy. Chờ xã. Thôi, không nói nữa. Chờ xã giải quyết, giải quyết. Không có người dân thiếu anh nói tí. Lẽ đặt luôn cái bên rồi là. Bây giờ Ví dụ bên. Ví dụ bên à? Ví dụ bên, ñu răng chua anai. Chua anai. Chua, chua. Ví dụ bên là lăng. Đó, chứ bưng, chứ bưng, bưng chua. Bưng, chứ bưng, ví dụ bên tê là bên này. Bưng chua. Bưng chua, thuê. Chua, thuê. Pă tê, bưng pă. Lĕ abih ta, abih ƀôn, abih hma lĕ iâu wĕ. Hrơi abih ƀôn, abih hma ta kơ dui. Ƀing lĕ kai lĕ, ƀing pla, ƀing on, ƀing ƀô̆ lĕ. Ñu ka thâo tơ kơđiăn ƀing tih tơ pê. Tơ anai ñu pơdjai anai, tơ anai. Pơdjai anai. Pơdjai anai. Anai ñu pơdjai anai, pơdjai anai, pơdjai anai. Pơdjai anai. Pơdjai, pơdjai anai. Tơ anai pơdjai, tơ anai pơdjai. Ñu pơdjai tơ anai pơkă. Anai păn mơtĕ. Anai, đi, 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 mơtĕ anai. Dua mơtĕ anai. Đi, đi, mơtĕ anai. Anai, dua mơtĕ anai. Tar dua mơtĕ anai lah. Triệu lít tài sản anai. Ia tha tơ ƀu dŏ mơ̆ ia tha. Lĕ, ƀuh tơlơi ƀing anai hrơi kai tơlơi anai hrơi wĕ. Ƀing hrơi suač, suač mơ̆ hrơi wĕ ƀing anai hrơi pơčah anai. Mơtao ñu ƀu anai mơtao. Mơtao anai sang ană. Mă ană ñu. Kơ lĕ ƀuh anai kơ mơi anai. Djai tơ anai anai. Anăm pă ôh, pă ih tah, anăm pă ôh. Pă ih tah. Anăm pă ôh ƀơi ah. Lĕ ñu ngă ta. Brơi ñu ngă ta. Brơi ñu ngă kơ ta. Brơi ñu ngă kơ ta. Lĕ, asep lĕ, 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 pă tơmơ̆ lĕ ñu brơi. Lĕ pă tơmơ̆. Năm la, năm la, năm la, năm la, mai kơ. Kơ anai, kơ anai. Em lĕ, ñu, ñu ƀu kơtang ôh. Ñu, ñu, ih ƀuôn sang biă. Pô anŭn kơtang. Trŏ anŭn mơ̆ đôč. Leh pô trŏ ta kơ̆ng. Pô anŭn trŏ. Kơtang. Pô anŭn lĕ lĕ lŏng. Kơtang. Ñu mơ̆, gah ƀing ñu kơ lĕ. Hă? Gah ƀing ñu kơ lĕ. Gah ƀing ñu jak kơ. Ta ƀu jak kơ. Gah ƀing ñu. Gah ƀing ñu. Ơ, čĕ. Gah ƀing ñu. Gah ƀing ñu. Gah ƀing ñu. Gah. Anai kơ lăng gah. Ră jak gah ƀing ñu ră. Gah. Ñu čih pơjing ƀing sang ñu jak gah lĕ. Lă, lă. Ƀing công ty thuê anai. Yang ôn. Ơ, djă gă, djă gă. Ôi, lĕ ƀing djă gă, djă gă. Ôi, phat, phat dê gơ̆p ƀuh tañ. Ih, năm puăi kơtang hă? Mơ̆ puăi kơtang lă kren. Ih, sang biă. Hơi anai, kơtang rơ̆t tơdŭng. Ơ lĕ kơ khă ƀing ta kơ ngă kơtang hă? Tơ ñu brơi ñu pơdjai ta tơ anai. Anai, anai, anai. Anai ta rĭ jơlan ta. Jơlan lui. Jơlan lui. Djru, mơ̆ pô djru lah ƀôn sang. Djru tip anai lah. Ta pô lăng. Anai, anai, ơi. Tơm anai anai. Pơmăt pơteh, djru lui tơ̆n. Thầy pơkai, thầy pơkai, mơ̆ anai ƀuh anai. Puăi kơtang. Ôm rơka pơpuăi đen. Brơi anai gai lăm brơi. Anai gai kă. Khen hrơi. Khen hrơi. Ñu hrơi ta lĕ tŏ, mă lĕ tĕp. Mơi kai lăm ñu thơi. Čơ ră, mă ngăn. Mă ngăn, đuaĭ ñu lĕ. Anai kơ lĕ anŭn. Anai lĕ. Anŭn, đuaĭ čơ anai, anŭn kơ lĕ anŭn. Ñăp kơ lĕ anŭn pô kơ ta pô ƀing ñu anai, pô ƀing ñu anai. Lĕ djai tơ anai mơi anai. Lĕ tơ anai. Djai tơ anai. Lui tơ anai, mơ̆ wĭt ta, mơ̆ wĭt tơ anai, wĭt ta. Wĭt ta. Tam ta tơ anai tơ anai. Tam tơ anai, ñă tơ anai, tơ anai, hă, ƀing ñu anai. Lĕ djai tơ kơ tơ anai tơ. Anai, kơ tơm prăk. Kơ anai pơsĕr, kơnuk kơna anai pơsĕr kơ. Djai kơ tơ anai. Tơ hlâo. Čoh tơ tơ tơm ta, anai, tơ tơ. Čoh tơ tơ. Kơ čô đơi arăng lu lip đơi. Đuaĭ, đuaĭ, đuaĭ. Đuaĭ nao kuai bĕ. Tŭ tơteh anai lah, tŭ tơteh anai. Ui, bĕ, rai bĕ. Djai lah. Djai hlâo tơmă. Kăn mă lăn lĕ. Djai mă lăn anai, ñu mă lăn ta, djai mă ta. Djai mă. Djai mă ta tơnai ah. Djai mă lăn ta, djai lăn ta, djai mă. Djai hlâo mă kơ. Ta ƀing djai ƀe hlâo. Kơ djai jang mă lăn tơr mă. Ñu čih rai pơdjai. Djai anŭn. Ñu djă kă. Ñu anŭn tŏk kơtang anŭn, đa đuaĭ anŭn. Đa mơi ñu. Mơi. Mơi. Ñu anŭn tŏk kơtang. Ñu đa đa kơ ană pơ ban, hộp pơjă. Kio. Đi để tŏk, đi để tŏk. Ăn kơ ƀing teh anai kăn wĭt lĕ. Ƀing teh, teh tăk anai dŏ mơlan lah. Ƀing teh tăk rai pla lah. Đen rai pla. Lĕ ƀing teh tăk rai mơsa tăk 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 truk ŏk hlâo. Ôi, anai pô djă kă anai. Ơ, tih pô tih pô djă kă anai. Ai, ñu khă. Hlâo tŭ hlâo. Tui anai.